Ba't hindi talaga, Padi Sityo, paano magturi, no? O, pirang pukpok yan? 10. 10? Tama ko natin ang Sa bagay, yaloy-yaloy ka naman supot. Nagdinurugo pa nga ni dawa. Di pa ampos. Nagkarano kamo? Dai risa, dai risa. Paturi kamo? Siyempre. Ika, pirang edad mo na? 20. Ika? 22. Sigurado kang 22? Puta, lawgon mo, girl, 60 ka na. Ay. Grabe, nagtara. Kasi kamo nagpaturi. Kita kano? Kisay? Kichok ano? Nagpaturi kamo duman. Iyo. Supot pa nga na ito. Ano, sir? Supot pa ito. Wala nga supsupon kang dinugo. Tari ka, turi ka naman? Eh, halin ako, Brad, turi. Since birth, turi na ko, boy. Ay, matindi pa lang talaga ang anik mo. Sa bagay, pag gurang, makunat naman niya. Ay. Turi na ko, boy. Since birth, turi na ako. Pagluwas ko ki mama, turi na ako. Halata nagbubuswa, nagkakaburulol dapat. Naturi sa laog nin tulak. Tano si nagtuturi sa laog nin tulak ni mama mo? Inborn nga ni, inborn. English man kaya, maintindihan mo yan. Alam mo, inborn? Inborn. Di nga ni naintindihan ta English. Sa laog ni naki. Ang inborn, itong nasusulog. Ang inborn. Ito, sinabi mo na. Oh, naintindihan mo man giraray sinabi ko. Magaling pala na yun, bago. Magaling talaga ako, tangina. Kahit kailan, magaling ako. Pero pati kadakula. Gusto nyo mailing? Uy, baka puro sugok. Gusto nyo mailing? Baka man puro sugok yan. Ay, aram nindo tong ano, putlong. Lima ka to. Naginiris. Lima ka tong taraid, ho. Kaya indo, bore, baka makikyamyam ka banga pa. Para mo embutido. Oh. Bagong manarog ka to. Ah, kala ko si aluminum lang. Grabe na ang buswa. Porkit bala mo, pag gurang na, dakula na ang sugok. Alangan nga, gusto nga nindo mailing, turi na sabi ako. Aram nindo kung kaisay ako nagpaturi? Kisay? Kityo Kusay. Kityo Kusay na. Mangani ding Kityo Kusay. Gada na to, ano ka naman do? Kala ko inborn. Iyo. Ha? Halat. Inborn, halat na nabubuswa ka talaga, nganit. Ano sabi ka ni sa inborn? Turi na da. Turi na da, since birth. Buri ni nga purang hambugon ni boy. Ano man? Turi ka na, padi? Yun na baga, sabay baga kita. Yan ang sinasabi ko. Dai pa ni turi, boy. Mapaturi pala kami ngayon yan. Buri, kaya pala namamarong pakasubago, di tiyo. Inborn, inborn. Daman daw ta nakakaabot mo pa man sana. Turi na ako. Turi na, inborn. Since birth. Hambugon talaga ning hayop na niyo. Ata, turi na ako pa eh. Anong, gusto nga indong hilingon, oo. Ay, ano yung hayop na yan? Puro sugok ba, turi? Kobra? Kobra, Maturi ang sugok? Kobra. Kobra. Siyempre, kobra may sugok nga ni. Ay, saan ka man nakaling kobra dahil sa sugok? Ang paturi na kita ngunyan. Ano man? Turi na sabi ko. Ay. Puta, nagsabi ka pa lang sa kukunya kita mapaturi. Tata, turi na ako, inborn nga ni. Tama dyan, at magturi, papaturi kita ngunyan. Dada, kulog-kulog na. Ay. Duman kita, boy, ki Jo Pidong. Makulog yan, makulog. Di mo ito makulog, boy, ta. Nagpaturi ka mo, ano? Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi na inot pa ang buswa. Ay, nanagabot. Madyan na, mapaturi na kita, boy. Buri, ta supot pa. Yan ang sinasabi kang mga inborn. Gurang-gurang na baga to. Never mind.